Topa hoih hi. Tuni in ah musician a kim takin ah, mate, music team a kim takin ah Pasian min phat khawm thei ding hi manin ah nuam mahmah hi hang. Amen. Nidang ciangin zong, mate, music team te bek hi lo, worship team te bek hi lo, mipite tawh zong Pasian min phat khawm ziahziah thei ding hi manin ah lawp mahmah ing cih tua hong gen nuam ing. I Topa pen eite a dingin ah a hoih tawntung, eite hong cing hong tawntung Pasian hi. Amen. Nisimin ah hong nusia ngei lo a, i kisap khempeuh hong pia banah i deih lailaite zong hong pia ahi hi. Amen. Topa hong hehpihna, Topa thupha pen eite a dingin ah kicing tawntung hi manin ah, tuni in ah Topa hoihna phat khawm ziahziah ding hi hang. I omna mun panin ah i din theih loh hangin ah i awte tawh, mate, Pasian min phat khawm ziahziah ding hi hang ci-in ah Pasian min phat dingin ah hong zawn nuam ing ei. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Hih tuihualte a taisak thei Topa, tua tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Cikai cih om ngei lo, lapluak cih om ngei lo, hong len den, amah lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisimin. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. A nisimin, halleluiah. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Hih tuihualte a taisak thei Topa, a tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Tuipi tuihualte, tuipi tuihualte a taisak thei Topa, a tawntung in ei tawh hong om khawm den hi. Laplap ding om ngei lo, hong len den, la vanglian khut tawh. Nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. Zekai ci om ngei lo. Zekai ci om ngei lo, laplap ci om ngei lo, hong len den, la vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. Zekai ci om ngei lo. Zekai ci om ngei lo, laplap ci om ngei lo, hong len den, hong len den, la vanglian khut tawh. Nusia ngei lo hi, taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. Zekai ci om ngei lo. Zekai ci om ngei lo, laplap ci om ngei lo, hong len den, la vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisim in. Hey, hallelujah. Nisim in hong nusia ngei lo, hong len den, hong len den, Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, na min kong liansak hi Topa. Hallelujah. Nang na lian hi Topa. Nang na lian hi Topa. Kote adingin ah Topa, nong hehpihna kicing den hi Topa. Oh, na anglim sungah kote puktakin nong kepkep na hi, nong ciamnuam hi Topa. Oh, nang na hoih tawntung hi Topa. Oh, ka nuntakna Topa nangmah hang bek hi. Oh, hih ciang ka nuntak theihna Topa nangmah hang bek hi. Hallelujah. Ka nunna Pasian, itna tawh kidim, ka hihna khempeuh hong tel pen pa. ngei Pa. Topa, nang tungah lungdam kong ko hi Topa. A nisimin a nong itna, nong hehpihna kote ading kicing tawntung ahih man lungdam lua ung ei Topa. Deidan nei lo, zekai cih om ngei lo nang adingin ah Topa. Kote adingin nong gelsaknate kicing lua hi Topa. Amen. Halleluiah. Phat dingin kilawm, biak dingin kilawm Pasian Topa nang kong bia uh hi. Amen. Minthanna khempeuh, pahtawina khempeuh ngah dingin kilawm Jesu nang kong pahtawi ngiat uh hi Topa. Amen. Halleluiah. Tuni ciang dong Topa, kote nong ompihnate hangin lungdam ung. Nong piakdamnate hangin lungdam lua ung ei Topa. Amen. Tuni in a thakin a nangma maipha nong ngahsak manin lungdam ung. Amen. Nong ompihnate hangin lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Oh, halleluiah. Na hoihna phat cim thei kei Topa. Na liatna gen cim thei kei Topa. Nang kong phat uh ciangin ah Topa, nuamsa ngaungau ngei Pa. Halleluiah. Bangmah lo kote na leng hong it tawntung Jesu, nang tungah lungdam lua ung ei Topa. It bang lo na tate nong itnate hangin lungdam lua ung ei Topa. Hong nusia ngei lo, hong taisan ngei lo Jesu aw, nang tungah lungdam lua ung ei Pa. Halleluiah. Jesu aw, hong it lua ung ei, Jesu aw. Kha Siangtho aw, hong it lua ung ei. Halleluiah. Hong it lua ung ei Pa. Jesu aw, hong it lua ung ei Pa. Hong it lua ung ei. biakpiakna sungah hong makaih Jesu, Kha Siangtho Pasian aw, nang tungah lungdam kong ko ngiat hi. Phatna biakpiakna khempeuh Topa nang a hi. Aw, na min kong pahtawi uh hi Topa. Phatna biakpiak ah nong makaih mah bangin a Topa, aw, ka neih lai hun khempeuh ah zong Kha Siangtho kote hong makaih ngiat ta in. Aw, lam hong hilh ngiat ta in ci-in ah ka hun neih lai khempeuh nangma khut sungah, Jesu min suangin nangma khut sungah ap-in thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I Topa hoih hi. Amen. Hi-in ah, tuni-in ah i Topa'n online tungtawn panin ah service nei khawm thei bek tham lo-in ah, i pawlpi tungah a hoihna teng musak, amah hong kepna. Amen. Hi-in ah tua bek tham lo-in ah tuni-in ah i pawlpi a ding i muan mahmah, i sianute, i nute mate, nupi makaite tawh tuni hun ngah khawm theih man nakpi takin lungdam hang. Amen. I Topa hoihna khatvei pulak khawm lai ding hi hang. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Thumvei, khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoihna nang le na innkuan sungah tung ngiat ta hen. I Topa hoihna pulak lai ding hi hang. Topa hoih hi, ka nasepna le ka mabanah. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, ka nasepna le ka mabanah. Topa hoih hi, ka nasepna le ka mabanah. Topa hoih hi, ka nasepna le ka mabanah. Amen. Tuni ciang dong a hoihna Topa'n pawlpi tungah hong lak ahih manin ah, Topa hoih hi, pawlpi tungah ci ding hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, pawlpi tungah. Topa hoih hi, pawlpi tungah. Topa hoih hi, pawlpi tungah. Amen. Lungdam hang. Hi-in ah, tuzan in ah, hun hong pia sianute hi zongin ah, i nute mate, ZCA pawlpi a dingin ah, i it mahmah, i muan mahmah i nute ahih manin ah nakpi takin ah angtang hang. Hi-in ah hong kihel thei lo pawlkhat zong om ahih manin ah hih teng pan, mate, hong theisak ung cih tua hi-in ah. A masa pen in ah khat le khat mate, kimeihsetna nei ni in ah, Nu Mawi pan hong pan hen la, aman a min le a kum le Malaysia bang tan om khin cih mate, tua teng thum hong gensak hen aw. Ka kum pen 27 lut ta, 27 sung lut ta maw, tu kha a lut. Tua ciang Malaysia ka tun zawh pen tu kum tawh kum 8 ka cinna hi. Lungdam ei. Sian Uai le. Ka min pen San Vung maw. Hina Malaysia ka tun zawh pen tukum tawh kum 7na hina. Kei ka kum phasa pen kum 31 hi ta ing ei. Laisai nungak no bang lai mate, nuam hang ei. Hina ya Sian Uai le gen dio. Kei ka min pen Lam Siang hi. Ka kum pen 30 le cih khat hi. Bangzah dingin nong um uh hia? 36 pha ta ing ei. Tua khit ciang Malaysia ka tun zawh pen kum 8 pha ta. Lungdam hang ei, tuni tak hun hoih hun pha Kawlpi mite tawh mena chinsai maitang kituah i kimuh theih loh hangin kimukhawm kha i hih manin Topa tung le a gel sia siamahte tungah lungdamna ko ing. Lungdam. Lungdam ei, nungak no. Um mau ngei. A mel le up hoi pian e. Wow, wow, wow. Kei ka min pen Nu Mang hi. Tuate i Malaysia ka tun zawh pen tukum tawh kum 10 cing ta maw. Tuate ka kum pen tukum tawh kum 40 cing ta ing ei. Laisai. Lungdam lua ei, tuni hi dan a hun a ong gel. Mui penpen hi ci. Siate tung zong nakpi takin ah lungdam ci ong pulak nuam ing ei. Kei ka min pen Khawl Lian maw, in hong kisap ciangin ah Nu Khawl hong kici maw. Tua khit ciangin ah kei ka kum pen tukum tawh ci se 29 pha ta ing ei. In tua khit ciang Malaysia ka tun pen kum 8 cing khin maw. Tua teng hi ing ei, lungdam ei, tuni hun pha ngahsak Topa tung le a gel a vaihawm siate hi zongin ah Topa tung lungdam ko ing ei. Amen. Amen. Lungdam hang. Tuni ka tutkhopihte nungak no vive ka sak leh nute vive hi. Nuam hang ei mate. Ina a kumte khawng i zakte upmawh bang kei na tawm mahmah lai ei. Ina lungdam hang ei mate. Tua leh no inn sungah mate, bangbang khawng sem na hi uh a cih tua kidong masa ni na mate. Bang dana na khawng sem, inn na khawng sem a, naupangte koi dana panta a maw. Tua kidong masa ni na, Sianu nong gen masa le maw. Tua lockdown sung maw, lockdown sung naupangte tawh bangci kithuah ka hi uh hiam cih leh, zingsang in ah amau thawh hun tek hi mai ei. Kilum hak ahih cianga nai 9 nai 10 kim mate, amau hong thawh cianga Lai Siangtho sim, tua ciang kisil, tua khit ciang niangtui pia, tua khit cianga khat veivei ciang amau hong bawlsak e, nu le papa, nunu ken bawlsak ding ci-in ah hong bawlsak thei ta, kisinsak e maw. Bang hang cih leh ei om lohna khat nei in hi leng mate, i pian nading zong kithei lo. Ni tua banah buaina khat nei leng amau niangtui zong bawl thei ding ci-in ah kisinsak in ah, a hiang khat veivei ciang tuisa khawng tawh a kibuah khak ding uh zong patau maw. In khat veivei hong bawlsak uh, tua ciang class nei maw, class nei in ah online class nei. In a u Jacob Sangpi in nei, 11 ah, tua khit ciang Bible class cih khawng zong nei uh maw. Tua khit cianga nai 1 nai 2 kim teng an ne maw. In kibang kei a class nei uh khat veivei ciang Palnu pen ta thum nei ing ei. Ta thum tawh Topan hong nungtasak lai maw. A nihna nu in ah pen khat vei ciang nai 1 cih dan maw. Tua ciang a tawpna lamah a thumna le a nihna Palnu le Telno in ah nai 3 ah ang nei uh maw, class nei uh cih dan teng hi ei. Tua khit ciang amau tu laitak bang a pa tawh kimawlna paipih zel maw. Tua khit ciang nitak nai 7 nai 8 lak teng an ne. Tua khit ciang nitak nai 9 le langah nitak hun bawlna nei maw. Tua lai zong amau Lai Siangtho hong sim hi, 2000 le bangzah kum a, 2016, 17 kim pawl pana i pat toh, ZCA pawlpi Pasian nasem sia teng in a mate hong makaihpih toh Lai Siangtho sim zing le nitak a sim, ka ta teng tawh a neu pen cih loh maw, man Lai Siang sim thei nai lo. Ko zing le nitak in lo makin dan in a, kin in a, kia na sawl zel maw, khat vei ciang naupang huaih ca thada hun uh om thei hi ta mah leh Topan cidamna piaksak, piat kuat lo maw, tukum 2020 January kha ni 1 pan tuni tan Topan August kha ni 1 ni ciang maw, Topan hong piat kuatsak lo, pongman in hong semsak zo cih dan teng hi a, kal lak tengah bel amau phone en zel cih dan a, kal lak tengah ko a nu le pa lai sim zel cih dan maw. Lungdam ei, lungdam ei. Hi na kicing mahmah i mate. Hi na, a zomah numang in mate, nau bangzah nei a, tate koi dan a pantah cih ahi zong mate, tua hong gen hen o leh. Kei pen maw, ta li nei in a, a bek a numei maw. Hi na, a u teng thum pen sang kah in, a neu pen pen sang kah nai lo. Hi na, tua lockdown sung pen, zingsang sawh hun pen maw, amau sawh hun dadan hi lel in a, sun pen nai 2 pan nai 3 kikal maw. Nai 2 pan nai 3 kikal pen pongman hun bawlpih maw, Lai Siangtho simpih. Lockdown kipat pan tuni dong maw, tat lo Topa dong makaih maw, tua pen a hun khat ka khen ngiat uh maw, Topa dinga tuate, nitak lam nai 3 khit cih khawngah pen khat veivei pen lim suaisak e maw, painting time cih dan a maw, lim suaisak cih khawng tuate, a ute pen online pan sang kah den uh ahih cianga, a ute in ingsa bawl, a naute lim suaisak tuate, a nihna pen hih i munte khawng e maw, thutham huan cihte khawng maw, tuate khawng, a sih huan sa zahzah maw, tuate khawng hilh toto, tuate a nau penpen zong mucu zong kah nai lo ahih cianga tua lockdown sunga maw, ama sih huan sa sung maw, a ute lai et sunga mah pen A mal khat cih bang maw, B mal khat cih dan tua i hilh toto e maw, tua dan a hilh toto in a, ka nasep hun pen tattat a i sun lam maw, nasep hun hun khat la in a, i thunget hun a cin cianga ka thunget hun uh a kituah, tua khit teh ka na sem kik in nai 4 cih khawnga tua dan a maw, lai et hun le a naute a dinga lim suih hun cih dan, tua dan a hun la to maw, tuate, a ute gel zong maw, a tuam a sinsak khat nei e maw, tua bel ngen lo ding. Na se, na se, thupi ei. Lawm hang ei. Tua le, tua lo sep dang na nei a, nau tate pattahna lo a dang inn tawh kithuah. Puankhui den maw? Puankhui den in a, ka puankhui a tawmte, hih khauphan maw, puantung silh cih dan khauphan. Tuate gel ka sep loh kikal a pak khawng bawl cih dan maw. Ina, tate hun piak hun le Topa dinga nai khat a tuam a maw, sun a hun ka khenkhiat lo buang pen na sem den. Na sem den cih ding hi zaw. Lungdam ei. Tua le, Nu Khawl Lian e le. Lungdam ei maw. Kei pen ta thum nei ina, a u pen kum 6 maw. In a neu pen kum 1 le kha 4, tuni ta kum 1 le kha 4 cing maw. In kei ko zingsang ka thuak pen vale nai 8 le lang ci dan a tho maw. Nai 8 le lang ci a tho in tua khit ciang a niangtui bang a duh teng uh pia. Tua khit ciang nai 11 pan 12 ciang tua lockdown sung e maw, class neihpih ina, amau pen kimawl nuam bang nuam ahih ciang a, i bang a le, i thu mang lo ci ne, i nute thu maw. A hiang a ken ci e, tu laitak kei na nu uh hi lo, siama, siama hi hong, siama ci-in hong sam ding, kuaman nu hong ci thei lo ding ci. Ina, tua dan a kihih, ki bang a le, kipattah to e maw, 11 ciang, 12 ciang. Tua khit ciang a an nesak, tua khit ciang a nai 1 pan nai 2 ci dan, nai 3 ci dan ciang e, ihmu. Ut kei vale zong ihmusak, a na taka ki ihmusak ci dan e maw. In tu laitak pen amau neu lai e ciang a, hamsa pian e maw, ei nute a dingin zong in a hiang Pasian in hong zawhpih to ding cih pen ka upna le ka lametna hi ei. In tua khit ciangin ah, tua khit ciang hiah, nitak lam hiah i khuahun hong bangci dang hong hoih deuh ciangah maw, amau zong inn sungah om pen cim lua peuhmah uh ahih ciangah in i hiah pualam a pai khih hiah pancian pak khawng a paipihna maw kimawl. In tua ciangah nai 6, nai 7, nai 7 le lang cih dan khawng a inn ciahpih maw kisil. In tua ciangah nitak an ne, an ne khit ciangin ah i nai 8 cih dan khawng a an ne khin ta e, tua khit ciangah pen nitak thunget le innkuan thunget maw, ut in ut ta kei leng a na takah kisam in ah innkuan thunget nei khawm e maw. In i Pasian thupha tua lockdown sung, lockdown kipat a pan mate, i tua innkuan thunget pen Topan hong om, hong neisak thei maw, tua zong ka hamphatna khat hi. Lungdam ei. Lungdam. Tua le sianu e le. Kei zong maw Topan piak thupha, tulai santak pen ta nih le cih khawng nei ngei. Nih le lang maw. Ina a u pen maw, a u pen kum 5 le a lang hi na, a nau pen kum 2 le lang maw. In tulai santak pen hiah ka gil sungah khat a om lai santak maw. In cidam le maikha ciang nei ding cih hi. Lungdampi hang ei, muak khol hang ei. Lungdam hang ei. Tua ciang a u pen sangkah ta maw, mucu hi na, a nau pen bel sangkahsak nai lo maw. Ina tua lockdown sung pen ina ompih ina, zingsang khat vei an nek ma thu ngen maw. Ina a u pen Lai Siangtho khawng ci thei ta, pau thei ta maw. Lai Siangtho khawng kihilh zel ina a nau bel pau thei nai lo ahih cianga Halleluiah ci thei maw. Ina Halleluiah thum vei ta cisak. Ina zan zong lup ma a khat vei kikhopna nei maw. Ina a nau pen bel drum lam uk maw. Drum music tumtum hi na, a u pen lasak a hilh lo in amau kikhopna pan na thei e. Kikhopna pan na thei khin ahih cianga inn pana drum tum maw. Ina lasak ciang zong nuamsa, worship neihpih cih teng, tua teng hi ei sia. Nuam hang ei, Nu Mawi e le. Naupangte tawh koi na kikhawl nei a le. Kei zong maw Pasian thupha tawh, Pasian hong piak thupha tapa khat nei ina, amah bel kum 2 zong cing nai lo maw, kum 1 kua hi na tu kha tawh. Ken bangci hi ka hiam cih leh amah pen bangmah pau zong pau thei nai lo ahih cianga maw kipantah thei lian nai lo. Ina a hianga ken hih lockdown sunga ka hun zat dan pen hi leh, zingsang ka thawh uh cianga pen, amah a thawh cianga bawngnawi khat, bawngnawi bawlsak tua ciang, tua dana hi ina pia maw, moh a duh le moh pia, tua cianga a pa zong tua dana a thawh cianga niangtui ding bawlsak ina tua tawh amah nasem kuan maw. Amah nasem a kuan khit cianga, ken kei kia ka om cianga ka inn na teng ka sep ma maw, an ka huan ma, ka hih ding bangbang ka hih ma pen Pasian tawh hun la maw, nai lang khat veivei ciang, nai lang khat veivei ciang, nai khat kibang kei Lai Siangtho sim, Pasian kammalte simin thu ngen, tua teng ka man khit tak cianga, ka nasep dingte maw kipanpan cih dan hi. Tua ciang sun ciang pen amah ka ihmutsak hun om ina, tua ciang a thawh cianga kimawlpih zel ci mai cianga amah kimawl ding ci kei, kei hong kai dena cia ei kimawlpih kei lala kimawlpih ding om lo cianga cin en zong khut kimawlpih zel ina, tua cianga i tua teng tawh sun ni tumto ci ni ei. Tua cianga nitak cianga pen khat vei ciang a pa ngak zel e maw, a pa ngak ina innkuana, lockdown a kipan pen innkuan thunget nei ina, biakinn ah i kikhop theih loh hanga i inn ah zong Pasian a, banga inn pan zong Pasian tawh a kizom thei hi hang ci ina, tua pana inn ah zong nitak sim pen thungen, hun bawlna nei maw, khat vei ciang ko nu ta kia zong hi thei. Tua cianga a pa ka ngak zawh loh uh cianga maw, ko nu ta kia in zong hi zel. Ina tua ciang khat vei ciang a pa ngak zel cih dan a hiang bel hun pongman cih dan bel om lo maw. Cih dan hi. Lungdam ei. Hi na, na tate uh zong hampha sa ing ei, nu hoih mahmah nei mate, tate pattah zia khawng i zakte nakpi takin ah hampha sa ing. Hi na, tua leh nute vive te mate, siamah siangin hong dawng hen la. Naupangte tate pattahna ah thupi na sak mahmah nih khawng nong gen thei dia? Khat thupi ka ngaihsut pak khat a maw. Thupi ka sak bel ahih leh Topa zahtak ding cih i gen pen maw, tua thupi sa ing. Tua khit cianga ei thu um mi i hih manin mate, a piang naupangte amau sia le pha gupkhiatna ngah maw ngah lo cih pen a kitheih ma uh pen i Khristian dante hilh ding kisam sa ing. Lup ciang thu ngen ding, an nek ciang mawk nek lo ding thu ngen ding cih bang maw. Tua ciang ko Pasian hehpihna tawh zingsang niangtui ka dawn uh ciang zong thu ngen maw. In tua hi, tua thu ngen, thungetna tawh kipat ta maw. Tua ciang nihna ah pen Lai Siangtho sim. Tua tawh i kipat ta pen ahih leh vang nei mahmah, manpha mahmah ding hi ci-in mu ing. Ei zong i neu lai in ah Lai Siangtho tawh mate sim in ah, tua bangin zing le nitakin hong kipat ta to le, banga kalsuan to in hi leng mate. Ka cihnopna i nu i pate i mawhsakna hi lo, a khuahun dungzui hi in ah, hih bangin ah kalsuan to in hi leng pen tua sangin Topan hong lamsang zaw ding. Tua khit ciang Topa thu thuk tel zaw ding cih maw, thunget le Lai Siangtho sim tawh kipat ta pen thupi sa pen. Thupi sa ing ei. Amen. Na, i theih ding hi pai mate, nute, paten i tate pen Pasian zahtaksak ding, Pasian kammal mah tawh pantah ngiat ding cih mate. Na, sianu le nang nong gen thei dia, khat le nih khawng. Kei zong tua dan mah hi, kibang hi mate, nambat khatna Pasian zahtak ding, tua thupi in, tua khit ciangin ah nihna pen en naupangte i pattah ciangin ah lungduai le kamnem zat zawh ding maw, tua zong thupi sa ing ei. Lungdam ei. Tua le Nu Mang in hong dawng hen la, naupangte pen pawlkhat thumang lo thei mate. Nu Mang zong mu cu siamah khawng ei tel mahmah ding ci ni. Tua banga naupangte i thuman loh khawngte koi dana mate hilh bawl zaw dinga mate, koi dana pantah zaw ding hiam cih tua nong gen thei dia. Naupang pen maw, amau a ziau kibang lo e maw. A ziau kibang lo in ah, amau pianzia limlim i etteh, hih aw khauh, aw khauh tawh maw, kam khauh tawh hi lai a sang thei om e maw. Tuate pawlkhatte leuleu ciangah zualbawl ding e. Zualbawl ding in ah aw nem kam nem tawh maw, amah i ut dan zui a maw, tua dan a hilh cih dan. Khat tungah i zat pen khat tungah zang leng pen hi thei tuan lo e maw. In ah amau a mi zui a maw. A mi zui a maw. Amau ziate tel a tua tawh kizui a thu hilh thei ding cih thupi sa ing ei sia. Lungdam ei. Tua le naupangte pen amau i lunglut dan pen en koi dan a zuihpih ding ci ding hiam, hilh thei ding hia le? Koi dan a tel a theikhia ding. Koi dan a kan ding, naupangte i lunglut khat mate. En koi dan a kan tel ding. Amau huatana, amau a lunglut pen uh maw. A lunglut pen uh. Koi ci theih ding hia? Kei ate bang hi le maw sia, kei ate tawh ngenteh ning maw. Midang tate ci leng uh, en amau zia thei lo e maw. In ah kei ate bang hi le pen i sun khawng, Topa tawh ka kizop uh ciang sun a zong ken thunget khawng pulaksak maw. Amau ut pulaksak den tuate, nitak thu hun ka bawlpih uh teh khatta khatta thunget ten piahsak den maw. Tua tungtawnin maw, amau hih Sanbawi in bang ut, tuate Hingnu in bang ut, Lulun in bang ut cih pen ken telkhia e maw. In ah a utte uh zong gen lai vet ning ei. In ah a ut penpen bang hi leh la lam maw, music lam uk ei ciangah hih Pasian phatna tawh Topa minthangsak ding ci e maw. Tuate a nihna pen hi leh amah la khawng uk lo in ah, a thunget pulak sim a siavuan suak nuam e maw, mipil hi nuam. Siavuan suak ding, kei tungtawn a mi tampi tak dam ding cih hi. Tuate a thumna, a neu pen pan a nihna zaw bang hi leh pen kei sang sia ut ci e maw, lai hilh ngiat ding. Tua pen khel ngei lo e maw, tua mah pulak den. Tuate a neu pen in pen lamdang sa lua ngei, tua hih lockdown sung maw. Amah zong siavuan ka ut a ci ci hi in ah, siavuan khit teh ci-in hih lockdown sung a ken khatta khatta thunget ka pulaksak teh, pitek putekte maw, sum tampipi pia nuam ing ci maw. A neu pen in maw, tua hong ci in ah, tua zong pen ka telkhiat thak maw, tua lockdown sungah maw, a neu pen i uk ka telkhiat thak hi in tun thu ngen ding hi leh nu, ken pitek putekte lam ngei a omte, nasem zo lote sum tampipi tawh huh nuam ci den e maw. Tua dan hi in tua a thunget ten piahna tungtawn bua maw, i tate uk pen kithei maw, cih khat maw, kei muhkhiatna hi ei sia. Tua le naupangte i ukna le amau i bangci dia talent ci ni mate. Tua pen amau hong gen ngam nading ci ding hiam, amau hong lahkhiat nadinga en koi dan a kong honsak ding hia le? Kei bang hileh ka tate pen kibang lo e maw, kibang lo ka cihte Lulun bang hileh maw, a u pen bang hileh pen amah puan len e maw, puan len in a ut peuhpeuh gen ngam e. Gen ngam in tua la khawng zong i phung ngen in, tua pen i phung ngen in bang ding ci dan ci leng la sa ding ci pah e. Ci pah i ciangah en a minute zah ciang tansak in a tua pen amah sasak in cih dan. Tuate a nihna pen i peuhmah i ciangah a ut pen ngen nuam vet lo e maw. Gen pakpak lo e, gen pakpak lo e ciangah tua thungen a tenpiah ding khawngte a pau nop pakpak lote a pau nop nadinga a u a naute pau masa in tuate amah a nunung khawng a gensak in a sanna ciah amah ut pen a gen ngam loh pen zong genkhia cih dan. Nute in hun pia in a i hun mah piak ding kisamsa ing maw. Lungdam e. Naupangte i ukna khat i tel nadinga amau tawh hun pia mate kikhawl ngiat ding mate tua tungtawna zong kithei cih. Lungdam hang e. Tua leh Sianu San Vung, naupangte i ukna khat pen mate bangci panpih huai ahi a, ahih kei leh ei deihsakna mate gentehna naupangte bang lasa ut in a ei deihsak pen siavuan ahih ciang siavuan a deih takpi a tha pia kei cih dan khawng nang lam pan koi ci sa na hia? Kei lam pan bel mate amau ukna mah hileh lawhcing zaw in um ing maw. Ina ei nu le pate lam pan i deihsakna hi lo zaw in a naupangte i a ukna maw. A ukna khat um maw. Tua mah zuisak leng sempih zaw in um ing ei sia. Lungdam ei. Nu Mawi nang e leh naupang tawh kisai mate. Aw naupangte hih dan a kipan ta leh hoih hi cih nang i muhzia nong gen thei dia tawm. Kei i muhzia a maw, naupangte pen gensa tek mah banga mate hih dan a kipan ta leh cih pen Pasian a diakdiakin Pasian thu mah tawh maw pan ta zo leng hoihsa pen ing. Tua ciangah i amau ei thatang hat ei deihsakna bek tawh maw talkaih lo a maw tua ciangah i amau utna bek zong zuihpih lo ding maw. Tua dana amau i utna a hoih le a hoih lohna telsak thei ding. Tua ciang ei i deihsakna zong amau in a lunggulh nading le a lunggulh bangci a lunggulh le hih dan kei ko i hong deihsakna pen zui lecin tua dana hoih hi cih dan maw theihsak leng tua pen naupang tua danin maw pantah leng hoihsa ing. Nuam hang e. Tua le a zomang dong vet ni na, nu khat mate pasal a dina zi khat na hih teh mate pasalte bangci le lungkim sak dih a cih tua nong gen thei dia. Pasalte pen nang dana mate nu tampi tak om ahih teh i pasalte pen tua cih dang lungkim vaw aw cih khat mate nong gen thei dia. Pasalte lungkimna pen maw a thu dang zong hi kei a thu mang leng a lung uh kim penpen. Thu man ding maw. Nuam hang e. Ina siamah San Vung e le tua Nu Mawi gen loh mate a dang na behlap nop om hia? Pasalte bel maw zahtak utin maw zahtak siam leng a lung uh dam pen um ing e. Lungdam e. Ina thu mang ding zahtak ding ci sianu e le a tua lo a dang khat. Tua teng hi mai. A lungkimna uh bel i hihna khempeuh theisak ding maw. In i sepna ding khempeuh ah pen ka tua ci ding report kipia leng pen a lung uh kim. Kei zong kitua ci le ka lungkim ding cih dan e en zong ngaihsun e maw. In i innkuan sung vai tua ci kalsuan ding a neng a tawng a ko bang maw i Pasian hehpihna tawh pia khat bek ka paihkhiat nading uh sum le pai vai a bang kigen a man Sia Hau in zong gen ken zong gen tua pen nuamsa pen ing. A dang i hehna a bang cih om lo ding e i lei le ha zong kipet ding. A hianga i ki report na pen tua pen ina i tawldam sang maw kimuanna kimuanna om. Lungdam ei. Nu Mang e le nang bang thupi sa pen nei a le tua sianute amau gen loh a dang mate na behlap nop om hia? Pasalte i lungdam nading mate. Pasalte lungdam nading pen zahtak bawl ding maw. Zahtak bawl ding tuate thu dot bawl leng amau lungkim e maw. Numei zong pil zaw thei maw zong siam zaw thei. Ahi zong i pasalte pen Topan i lu dinga a koih hi limlim ahi cianga maw a nengno khat ahi zong dot bawl leng pen amau lungkim hi cih pen kei theihkhiat thu maw. Lungdam hang e. Nu Khawl, Khawl Lian e le. Lawmte gen teng zong kicing maw a bek a Tua dan mah hi, i pasalte it ding zahtak maw. Tua khit ciang thu khat peuhpeuh dot bawl. Tua mah maw, tua le khat le khat kitheisiam ding. Teng mah hi ei. Tua le a zom in ah dawng suak vet inla, a diak a inn nupite mate, inn ah na sem zaw deuh le inn ngak zaw deuh ci ni mate, nau kem kawm in ah, pasalte pen na sem ci ni. Tua le inn panin ah mate, ei huh theih pen bang hi pen ding a le, i pasalte mate, i huh theih pen, i panpih theih pen ding pen bang ding a nang ummawh nei a? I panpih theih pen khatna, i thungetsak ding maw. Tua khit ciang nihna pen, i bang hong tun khawng uh ahih ciang a, ahih kei a kuankhiat khawng uh ciang va khasuah ding e maw. In sep nuam o, sun pha o cih dan khawng ahih kei hong tun khawng uh ciang a, na gim hia ci a mate, i maitai ding maw. Tua le tua khit ciang nambat thumna, i tate mate hoih taka makaih, i hong tun ma vua pen e, hoih taka om, i inn sung khawng ahi zong a e, i tate khawng omsak hi sitsetsak ding, tua hi le amau a ding zong tawldam maw. Tua khit ciang amau zong a lung uh kim mahmah ding, tate hoih takin en makaih thei leng maw. Lungdam ei. Tua teng thum. Tua le innkuan sungah mate, nu vive hihna khat tawh mate, innkuan khalum nading ci ni mate, innkuan nopsak nading in ah bang thupi sa pen nia Nu Mang? Innkuan sung khalum nading, ahih kei leh i nopsak nading mate. A limlimin hi. Innkuan nuam i hih nading mate, bang thupi pen ding a? Innkuan nuam i hih nading pen, gentehna, i tate bang picing nai lo ahih ciang a maw, nupa kal mah a dihkah maw, nupa pen kitelsiam ding. Khelhna i nei zong maw, kampau khelhna i zong, na khat peuhpeuh om ta leh, i kiten, i kingaih lai pen kingaih lai bek mah, i kingaih lai pen kingaih lai hi in ah, tua tawh i kiten khit ciang a pen innkuan a kilam hi pan ahih ciang a maw, tua sungah i innkuan khalum nading, i tate zong khalum nading in ah nupa pen kitelsiam den leng maw, tua ah khalumna om inteh. Nupa kal thupi zaw cih maw? Nupa kal, a dihkah ei nupa kal pen kitelsiam den leng, i taten zong tua pen amau hong etteh ding na hi, ahih ciang a maw, hong golto uh ciangin a maw, tua amau etteh thei ding cih. Lungdam ei. Sianu le, na behlap nop om hia? Tua teng kicing ei. Nu Mang cih zong maw. Sorry. Innkuan, sorry. Innkuan khalum nading in ah pen Nu Mang hong gen teng zong kicing sa ing ei. Kitelsiamna maw. In ah tua khit ciang kitawng lo, kikam, kiselna cih khawng pen tam leh pen i tate zong a lung nuam lo e maw. Bang hang kitawng, bang hang kam kisel cih hi pah lian e. Tua hi ciang i tate zak khawng a kam kisel khawng tawm leh bel om vet lo ding cih bel kigen thei kha ngei, ei Mikangte hi thei dan. Tate mai-ah nu le pa pen kitawng lo ding cih maw. Kam kisel leh zong pen a tawm pen kidawm thei pen leng pen i tate khalum maw, muanhuai sa dingin um ing ei. Lungdam ei. Tua le naupang le nu le pa kikal ah mate, sianu in bang dan kizopna thupi sa na nia? Nu le pa le tate kikal ah maw? Kizopna thupi pen ci leng, bangci gen ding. Khat le khat ki-it ding maw. Itna mah kilak zo ding cih mah. Tate tungah maw? Lungdam ei. Tua mah thupi ei. Tua le a ban a pai ni in ah, tua COVID-19 hang a mate lockdown sung in ah, haksatna, buaina le lungkhamna tampi tak om mate, natna mahmah zong om lo hi peuhmah lo mate, om lua, mi nangawn hih COVID hang a a si om mai ve. A teng bang a maw. Tua le hih natna hang a i lungkhamna khawng i om kha hia le, sianu nong dawng hen aw. Na lung a kham kha hia? Lungkham bel mihing i cia kilungkham maw. Kilungkham in ahi zong pen na khempeuh Pasian khut sungah om hi cih thu mah i nget ciang Topan i lungkhamnate hong tuisuaksak maw. In ah, a piang bangbang Topa nangma deihna hi ei cih ama khut sungah i ap zawh ciangin ah i lungkhamna teng tuisuak. Lungdam ei. Nu Mang e le nang e, na lunghimawhna om kha hia? Sung maw? Hih COVID-19 hanga. Lunghimawhna pen hih misi tam mahmah in maw, tuate khawng i zakte lunghimawh ahi zong pen. I muhna tungtawna maw lunghimawh? I zakna tungtawna bel lunghimawh veve ahi zong, hih lockdown huau a pen Topa tawh hun tam kila kha zaw e maw. Ahi cianga i lungmuang mahmah lel e maw. Amen. Lunghimawh luatna zong nei keng kei bang maw. Tua le, no Puru sung bang mate, lockdown ong kiciah ci nei mate. Tua sung bangin ah, ni bangzah hia? Ni 10 le. Ni 15 sung. Ni 15 sungah no i na, bangci a na lunghimawhna om kha hia? A tunga bel maw, sikling tawh ong ki-um ahih cianga, lungphamawh mah, lungnuam mawh mah ina maw, ahi hanga, ka inn nuai teng uh bangci leng siavuan siamah dim e maw, galkapte dim, palikte dim hi denin tua dana, deihtaka ong ki-um hi ina, ka nu le ka pate lungnuam mawhna khat a bel ka nu le ka pa teek ta ahih cianga maw, natna a neih khak ding uh dah, tuate naupangte zong neu thei peuhmah lai ahih cianga, natna a ngah khak ding uh dah mahmah kawmkal pan nih vei maw, siavuante nong test ina, khat vei pen ka dang uh pan test in, khat vei pen ka nak sung uh pan maw ong test ina, nih vei ka kitest uh pen a nih vei ma maw, ka innkuan bua, ko innkuan 17 pha e maw sia. A lai sa nop cin ci. Nop in ci. Ka vekpi bua maw, Topa na i hih natnate a ngah om lo maw, ka vek bua. Amen. Dam hi cihna laidal ong ngahsak maw, Amen. Tua pen Topa khut ma maw, a thaka ka muhna uh hi cih tua ong pulak ing ei. Lungdam ang ei. Nu Khawl Lian e le i tua lockdown ma le tua lockdown sung kilamdang na sak zia bang mu nei a? Nong gen thei dia? Lockdown ma le lockdown khit ma. Ei nuntakna maw, kei i muh dan. Na muh zia ei zong, nang i tuah khak dan ei zong. Kei tuah khak ko innkuan a ding hi le pen, i bang a le i lockdown ma bel en bang a le Pasian biakinn khawng kizuan thei maw, in Pasian mai-ah hih theih zawh, hih theih zah a Pasian tawh kinai theih theih nading a kihanciam maw. A hiang lockdown khit ciangin a pen, i tua dan a biakinn zong kipai thei nawn lo, kivak khia thei nawn lo ta ih cianga Pasian in innkuan a thunget khop theihna, mate innkuan a kimuh khop theihna hun pha ong pia tua, hamphatna maw, lockdown khit ciang tua le Topan ong vaknate, ong kepnate maw, tua lamdang ama hoihna le ong hehpihna kicing dimlet ahihna pen a thak a ong telsak maw, hih lockdown sungin. Tua khit ciang hiah i leitung bup en leng ci se dina, leitung bup i et ciangin a pen i khualamte khawng ahi zonga, hih lam khawng i a koikoi a i muh ciangin a mi khempeuh mate innkuan a hun ngah maw, i ei Pasian thumte bek tham lo, hiah mi minthang mate menta menta mi cihte khawng na lengin zong, amau innkuan a hun pha ngah kha maw, tua hamphatna tua mu ing ei. Nuam ang ei. Nu Mawi, tua le tua lockdown sunga mate, lockdown kipat ding a kipanin a kivak thei nawn lo ding, nek ding dawn ding khawng khol kul ding cih khawng mate kiza in a, pawlkhatte bangin a khol ding nangawn a nei zo lo zong om mate. Nang koi dan a haksatna i zong mate, buaina thuak kha na hia le? Hih lockdown ong kipat dingin mate, tua dan ong kicih ciangin a mihing i cianga maw, na khawng kisem thei lo in sai khawng kikhak in hi leh, en hih tengah ei lah ak banga i muh peuhpeuh a ne i cianga cih khat maw, i lunghimawhna om mah maw. A hianga tua ong na khat ong ki lockdown bawl, ong kibawl taktak cianga, ei i lunghimawhna sanga maw, Pasian in a hoih zaw a lampi ong gelsak zaw ahihna maw, a thakin phawk ing. Tua ciangin ah hih Pasian hoihna, a hoih hamphatna banga tampi tak maw, kilamdanna tampi tak zong mu ing maw, hih lockdown ma le lockdown khit pen. Bang hang hiam cih leh ka lungsim sungah ong suak mahmah hih lockdown sungah mate Pasian kammal Mate a lian 24, a neu 35na mate, leitung buppi a maimang zongin aina, ka kammal sut khat nangawn maimang lo ding a cih pen mate Pasian kammal pen damdama ong tangtung ahihna maw. I leitungah bang haksatna, natna, satna, pur natna, bang natna om mah ta se leh Pasian in i banga ei a, ei a bangci ding hi a, bangci gen ding hi a. Tuate tampi om mah ta se leh made Topan ei tua tawh natna si dinga, a si dinga ong seh ahi kei nak le made Pasian in ong puk sisak lo ding i nek ding, sai kikhak le mah ta se la zong i nek ding i la ong pai nading made Pasian in lam tampi nei ahihna maw. Hih lockdown sungah Topan ama hoihna tampi tak ong phawksak cih tua. Lungdam ei. Topa sungah kinga zaw maw. Haksatna buainate sungah kinga lo zaw. Lungkham nading ngaihsun lo zaw ina Topa sungah maw na kingakna thupi sa ing ei. Ina tua le sianu in ong gen hen la mate, lockdown ma le lockdown sung nang i kilamdang na sak zia le na muh zia na phutkhak zia tawmkhat nong gen thei dia? Lockdown ma hi level biakpiakna zong nuam maw? Biakpiakna zong nuam ina kisuakta in tua lockdown sung hi level kikhopna zong om thei lo maw? In ahi zong Topan tua sungah ama hoihna muhsak veve ina i siate i vaihawmna mah tawh maw? I Lai Siangtho sim ahi zong thunget ahi zong inn pan kingen thei in maw? In tua zong Topa hoihna mu ing ei. Lockdown ma le lockdown khit pen kilamdanna tua teng kei muh dan maw. Topa tawh hun tam la zaw cih dan hi lo dia mate. Personal a maw, ei le Pasian kizopna pen ang thupi mahmah ta e, tua ciang maw. Ina Topan ang ompihna nuam mahmah e, nuam mahmah ci ding hi. Tua le lockdown sunga Topa ong kep zia le ong tonpih zia mate nang lam pan na gen theih khat om hia? Topan bel ang ompih maw, a hoihnate musak ngiat ina, tua i gente banah zong mate nek di dawn di a kipan i lamet loh lohna pana Topan thupha tampi tak sangsak ina, tua khit ciang pawlpi miten zong ngitngiat maw. Ina lockdown sung hamsa mahmah ding hi mah ta se le amau i neih sunsun maw, an palate kipan Pasian maipha, Pasian a itna hang vua puak ci ni maw, inn khawng kipuak cih dan hi na, tua lo ka san ngei lo thupha zong tampi tak sang e maw. USA lam khawng pan ahi zong, Aussie lam pan cih dan khawng zong, tua Topa hoihna na sa, na mu kha uh ngei. Amen. Ina, sianun zong dawng hen la mate, tua lockdown sung ina Topa tawh mate, koici bang ina tonkhawm a Topa kepna, tua Topan tua mun ang kem lian vua ci ahi zong mate, nang lam pan na gen theih khat le nih om dia? Topa ang kepna maw, hih lockdown sungah pen siate ina a kipat tunga bangbang hileh 24 hour thu ngen ding kicih ciang a kipia zo teng ci maw, ni khatin, mi khatin nai 2 ong cih ciang pen tua laitak pen i leitung i pian zawh a piang ngei lo thu ong hih ciang, ahih ciang kilamdang kisa e, zong kidip kua tek maw. Tua ciang muk tuam ding hi pah phot maw. Ina, tua muk tuam ding hi ta mah leng zong khuahunte, newste zongin i phonete, groupte en leng dip kuat theih nading, lauhuai theih nading, tua ci kikep ding mate. Hih ciang mai a phoihte a bang pen e, a laisai muk tuam ding, tua muk tuam nai na zong pen amah khan lo hi, vak lo ding, stay home hi den kei maw. Tua kawmkal ah pen Topan siate i gelna dungzui ina, ni khatin nai 2 thunget theih ding, tua pen biakinn a pai ding ci hi sese ina maw. In tua laitak a zong sengkhawm muh tampi tak, Pasian tawh ei le kikal a mate, Topa i muan ding tampi tak ong kisinto maw. Ina Topan ong kalsuansak in tua sungah pen dipkuat theihna om ei, hiah lampi pam ah bang mate land block om den. Ina, hiang Topan haksatna, sihna lim gawm thuk sung nangawn ka nawk hangin ka lau kei ding hi cih mate, tua dungzui in Topan ong kembit sa ngiat ing ei, bangmah buaina om lo maw, amau zong bangmah cih se lo maw. Ina, muk tuam. Ina muk tuam zong a masa lam muk tuam om lo e, ko min lei ngei ngai ca ko lei ding zong ngaihsun kha lo e maw. Ina sum zong om lo. Ina, tua le ia i HLC sang pana muktuam Korea te ing home te ngah kha e. A muktuam pen naupang saih maw, upa saih maw cih zong thei lo hi lai, Topa ang kep dan mate. Ina tua naupang saih tawh paipai e biakinn. Ang Topan ong kem ina maw, tua haksatna sung pan COVID-19 natna tawh ong kipelhsak maw. Tua khit ciang mat le hen palikte, lai sung khawng a i et ciang, group sung khawng kikhah ciang palikte, tua banga vakte palikte i totgawp cih khawng Malaysia mate i Kawlgam mite haksatna tuak tampi tak om. Ang Topan pen lamdang sang a i ngei biakinn zuan ina lamkal ah bangmah tuaksak lo. A palikte zong a op gige, ong muh gige uh hi ina Topan tuaksak lo, tua pen hih lockdown sungah maw, Topa ang kepbitna tua hi e. Lungdam ai. Nu Khawl Lian le, nang lam pan mate, Topa ang ompih ong tonpih zia khawng mate, na pulak nop om dia? Lockdown, Pasian in bel maw, a kuamah peuh ong tonpih sa i ngei hiah, i Pasian a thu ama a um mite mate, ama kammal sungah zong mate, Topa hoih hi, lungkham hunin a mite hu, amah bel mite limtakin kem hi ci mate. Tua mah banga i hih lockdown ong tun ciangin ah, i kei bang hih ka lungkhamna pen maw, i a natna pen kilau lo e. A yanga dena lawmte cih dana mate, Malaysia i innkuan a omte bang i muh tawm, i muh tunia, i muh tunia ne cih dana i cianga i lung bang a le lung ong kham pian e maw. Ina yang tua sungah Topa mah muanga mate, Topa kiangah i kiko ciang Topan a kammalte tawh ong hopih ahi kei a le i ama hoihnate ong musak ina maw. I kisapna khempeuh a neng a tawngah ong sik ci, zasan cihna lengah mate Pasian in ong sik ina maw. In tua khit ciangah i kisap bangbang shampoo, tua ciangah puansawmna, powder cih khawng a neng a tawngah Topan ong sik e. In lamdang i Topa hoihna maw, lamdang ngiat e. I tua khit ciang i a kammal sungah zong mate i leitung khempeuh a om ngul le khamte keima ahi ci mate Topan. Tua khit ciang tui sungah omte hi zong hih leitung khempeuh keima ahi ci a, i ciangah Topan pen amah i up a i muan nak le mate na khempeuh ong pia hi, ahihna pen maw. I hih lockdown sungah mu ing ina, tua khit ciang ina i lockdown kipat ding ciang ina ka lungkham peuhmah takpi e kei. I ngaihsutna tampi hong tung e maw, Pasian kammalte zong ta, khatkhat a hong tung ta i cianga, i mun khat a gal kidona pulnatna om ding cih dan a i ciang, ka laitun pulnatna khong om le i khiang khong a, ei a pulnatna tawh si lo ding cih pen i upna tawh maw, i pulaklak. A hianga i hih i pulnatna hong om leh ci ngaihsutna pen saupi tung e, gam khat le gam khat kizom thei lo ding, nek le dawn bang khong tua ci ding ci dan khong a saupi tak ken ngaihsun e maw. Tua hi leh ei la Malaysia khong a om, i nu i pa kiang i Kawlgam la hi lo, bang lo khat hi leng ci dan khong na dong a maw kingaihsun e maw. A hiang ina Topan i upmawh sang a hoih zaw mate na khempeuh a hoih pen ding a hong gelsak maw. Tua. Lungdam hang e. Hina, ya, siama nu kiang pan ni na mate. Tua lockdown sung ina, Topa tawh mate, koi dan a hun la a, koi dan a nang biakpiakna nei cih tua a tom ina nong gen thei dia? Hun lak dan pen denga, hih siate gelna tungtawn mah pan maw. Tua dan a Pasian tawh, zingsang a masa pen nai 2 sung ci maw. Nai 2, mi khat nai 2 sung ta hi na, 24 hour sung kigen maw. Ina, mi khat nai 2 sung ta hi na, tua lai a zong kihel thei maw. Tua khit ciang ina, a kik ciang a pen nai 1 ta ci maw. Nai 1 ta i cina tua nai 1 a zong, i hih theih pen thungetna bek mah i ciang a cina tua teng a zong na kihel thei maw. In, tua dan a Pasian tawh hun lai na, tua lo bel innkuanpihte tawh hi le bel, zingsang an nek ma khat vei, tua ciang, nitak lup di ciang khat vei ci dan maw. Tua dan a zingsang bel khat vei ciang, siapa bang a om loh ciang vai nei, a vai nei ciang a, ko nuta tengin ngen, ai kei le ngen lo ci dan hi zel, nitak bel pongman maw. Tua dan a Pasian tawh hun la. Tua teng hi. Nuam hang e, Nu Mawi, nang e le, Topa tawh hun na lak zia mate, tua lockdown sung. Ina i gensa dan mah hi maw, zing le nitak hun la sun khat vei ciang, nisim bel hih den zo keng ei maw, sun bel khat vei ciang a, Topa tawh nai khat sung ta cih dan bel hun la thei zel. Nisim bel pongman hih zo lo. Nuam ang e. Ina, Siama Siang zong gen het la mate. Topa tawh hun lak teh, koici banga mate. Hun la gentehna, ei kia bek tutite, ahih kei leh misi cihte bek a Topa tawh hun la maw, ahih kei leh koi dana zong Pasian tawh maw hun kila khawm thei cih ahi zong mate, nang nong gen thei dia. Pasian tawh hun lak, khat veivei ciang misi maw, khat veivei ciang a hak, khat veivei ciang an huan kawm cih dan hi maw. In, hiah biakinn pai ciang bel khukdin, ahih kei hih dana i khe khuap thuap ina cih dan maw. Ina, a yahta a nop dan a tuam tuak hi, hi mitsi leng zong pen, i a yung pen maw, pai tuak hi ciang, i lungdam kohna cih khawng e, i lungdam kohna phatna cih lam bel mit hak pian zaw e maw, mit haksa Topa tawh kizom cih dan hi e. Lungdam hang e, Topa tawh hun lak khop cih bel, mitsi kawma khukdin bek hi tuan lo mate, an huan kawm, kisil kawm, nau an piak kawm ahi zong mate, inn sung puah kawm cih ken tua tha ngai ngei. Topa tawh hun lak ding ina i lungsim tawh Pasian kizop ding mate. Nuam hang e. Hi na. Tua leh, Nu Mang in hong dawng hen la mate. Kha nga val bang mate, biakpiakna kinei thei lo. Ci leng, tua sungah mate, nang biakpiakna, na ngaihzia ci ni mate, na lunggulhzia le na ngaklahzia tawm nong gen thei dia. Biakpiakna pen, i cih mah bang, khat bek i om ciang zong biakpiakna a kipia maw. A kipia hi na, Topa min mah Pasian khephung i tun dong maw. Amah zong ina, khat kia zong nuam veve mah maw, ahi zong hih, thu um mite kipawlkhawm a Topa phatkhopna sungah, tha ngah sem, tha ngah ei bek ei kia sanga maw, tha kingah zaw ahih cianga, tua pen ngaklah. Tua ciang i thunget khop zong maw, i sanini thunget khop zong ngaklah peuhmah, thunget khop, thunget khop zong hi, tuate Lai Siangtho simkhawm a maw. I thangahnate khat, khat ci thangahna pen kisia kik ina, khat ci thangahna pen a dangte a dinga i hopsat cianga tha i no, hong no suaksak e maw. I kha tha hong no suaksak cih dan hin, hih i pawlpi biakpiak khopna pen ngaih cih taka ngai maw. Ngaklah peuhmah hang e. Nuam hang e. Sia Nuai le bang dan ina biakpiak khopna mate, na ngaihzia nong gen thei dia. Biakpiak khopna bel kei bang hih, ZCA pawlpi pan bang ka kha suakta ci ni maw. Ahih cianga nuamsa e, nuamsa mahmah ina hih lockdown kipat cil, a kal masa bang ci ni maw. Sani ning tun cianga pen, nai 10 le lang khawng a i kipat zel hun tung ta maw. Hong tun cianga, kikhawm thei nawn lo ding cih, thu ngom cianga pen, inn nuai tuak suk ina, van kisap teng lei ci ni maw. Ka lei kawma kapkap e, ka khitui bang luang e maw. Aw, nidang hileh ko tu banga biakinn a tu ding ina ka tutna tua lai mun hi cih khawng, ngaihsun e maw. Ka khitui luang ina ka nopsak pen na mun pen maw. Malaysia bang hileh pen ka gen didang a tam lo hanga pen Pasian sungah nuamsa pen maw. Amen. Ka nopsakna pen, sakna mun pen ngai mahmah e, kikhawm thei lo ding cih, a kal masa bang hileh, Sani ni pen ka omna munah ka khitui luangluang e maw. Ina ngai mahmah, ina i ai zong pen hun teng pai to ciang tua dana siate i vaihawmna mah tawh maw. Ei Topan i personal a thunget theih ding zong maw. I sin toto sak ci ni maw, a hoihna teng mu toto sak ina, lungdam mahmah, ai zong pen kikhop di pen maw, ngaklah mahmah cih tua teng hi e, ka gen. Lungdam hang e. Nu Mawi e le, teci panna ci ni na mate. Ina, bangci bang dana nang Pasian tawh kimu a mate. Koi dana kikhel ahi zong mate, na piangthak cil ahi zong ina, hih biakpiakna sungah nop na sak zia le, tua biakpiakna, mipi tawh mate biakpiak khopna kha nga val bang kitatna sungah mate, nang koi dana ngaklah cih tua, a tom ina nong gen thei dia. Lungdam kohna maw, kei zong Siama San Vung cih dan mah ina ka suahtakna hi mun nai cia maw, ngai mahmah ina, Topa hoihna tampi tak i muhna hi, i dam loh ciang zong damna i ngahna hi mun mah ahih cianga, haksatna khat i tuah cianga zong i lungsim khempeuh tawh Topa kiang i kiko cianga i suak taktaka i ciahkhiatna hi mun mah ahih cianga maw, tampi tak i kilungleng maw, biakpiakna i piakkhop theih loh cianga ei bek tawh Pasian kizom thei mah, i nak zong kizom thei mah hang, ahi hanga ei kia tawh i kizom le i kizopna le i bangca thu um mi khempeuh hi dana i kikholhkhop a i pahtawi khopna pen maw, tua bangci dei ah, tua in i thang kha ong kha sak zaw le kei muh dan maw, mi dana a picing i kha picing veva lo nai lo i ciang kithanem thei zel lai cia, tua dana ong kitaw sawn lai i cianga e maw, tua teng pen ken hi dana biakpiakna neih kik theih ding pen maw, ka ngaklah mahmah hi. Ina, bang hang a hi za ngaklah ka hiam cih leh, bang hang haksatna khat i tuah cianga ina zong kiko le hang zong i lungnuam mah, ahi hanga i inn pana thu ka ngei cianga zong ka lungsim, ka mitkha pen hi tung bekbek suak e maw, lamdang. Tua pen kei biakinn sunga om dandan, om dan mah a kingaihsunsun in tua dana thu khong ngen thei zel e maw. Aw, biakinn pen a ngai mahmah dan ka hi ve maw cih khong kei le kei zong e maw, kiphawk thak cih dan hi. Tua ciang hi dana pianthakna cih pen Topa sunga lungdam, ka sunga lungdamna ka ngah pen maw, hampha kisa mahmah ing. I hi danin kei tua danin lungdamna a ngah nai lo hi leng maw, piangthak nai lo hi leng, ken tua haksatna sungah ken bangzah taka kei ka lungkham ding cih dan khong maw. Tu kei hi i haksatna tampi am hanga tuate sanga ka lungdamna in kei ong na khatsak zaw maw, ong khamuangsak zaw, ka lungdamna lian zaw i cianga bangbang i si zongin, hi leitunga i nuntak lai sia pen natna tuamtuam a om ding hi na, i si zongin kei Pa kiang tung ding cih khat, ei khamuanna khat i ngahna in maw, tua in i lung ong nuamsak cih tua teng hi ci. Amen. Lungdam ei. Nu Khawl Lian mate, amah dong ni na. Ok, Senpi maw. Ok, lungdam ei. Tua leh Nu Khawl Lian mate, tua dotna pen maw, nong gen thei dia? Kei pen maw, bang a le Khristian innkuan pan khangkhia maw, ka nu le ka pa pen ka neu tung ua kipat ko theih ma Pasian thu na um mate, a piangthak na hi in tua tawh kikhangkhia to maw. Tua khit ciangin ah i kum 10, 11 khawng ka phak cianga pen i ka neu tunga kipat ka nu in pen hi Jesu i ong itna mate, singlamteh tunga ong sihna cihte pen aman ong gengen khol le, ong gengen khin e maw. Tua zong en pen i, aw, Jesu kei tang ding ong si hi cih pen bang a le i lungsim a kithei ta e. In tua cianga 2002 kum hia, 2001 kum hia le khat sia thawnte ong pai, tua cianga amau gupkhiatna thu ong gen maw. Ong gen cianga i kei bang a le kei tun pen i bang i Jesu mi hi ta i ngei cih mate, pianthakna maw, i pianthakna nei in tua teng tawh om to maw. In tua khit ciangin ah i tua khit ciang hia Malaysia tua hun sawtpi pai to ci ziau ni maw. 2002, 2001 kum e, tua khit ciang hia Malaysia tung e maw. In Malaysia tun ciangin ah a thaka mate Pasian tawh i nai taka i kingah ngah kha e maw, hi ZCA pawlpi a ka om a kipat pen a thaka i bang a le Pasian tawh pen i a thaka Pasian tawh Jesu tawh deih taka mate i kisutuahna cite kimuhna om e maw. In tua i zong ka lungdam mahmah, tua i cianga hia i ZCA pen bang a le i pawl dang ahi, pawl dangte a gen hi tua lo e, hi mun pen e maw, i kingai ngeungau e, kingai ngeungau ina hia kikhop theih loh ding khawng ong tun cianga pen a bang i bang a le i lungkhat leng ngeungau takpi e, dena sia mahte hia Nu Mawite ong gen mah dana maw, i lungkhat leng ngeungau ciang i kikhawm thei ta maw, nidanga i mate Pasian phata i lamlam hunte kingai e maw. In a hiang tuate hang, tuate sunga tua i Pasian phata i lamlamna sunga Pasian ong hopihnate in pen thathak ong guan e maw, tua lockdown sunga in Pasian in thathak ong guat. Tua khit ciangin ah hi i ZCA a ka om Hih Pasian thu pen, gupna thu pen, kal khat khit kal khat om ahihna pen e, hih teng pan a thak a tel e maw. In tua khit ciangah Jesu pen ka lungsim khempeuh tawh ka it ding, ka nuntakna khempeuh, ka hanna khempeuh tawh ka it ding ahi lam pen Pasian in hong laklak e maw. Ka mang sungah hong laklak, laklak, a hiang ken it thei lo e. A hiangah tua nungkum August kha kim 11 panah hia worship hi na, hih tengah hin tua panah i Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh hong it ding cih i ka pulak khiat, ka lungsim khempeuh ka sun khiat ciangah pen e, nidang tawh kibang nawn lo e maw, ka omdan pen bang dan hiam. Amen. In tua panah, aw Topa, nangma hong itna sungah mate, na khempeuh om ahihna, kitelsiamna mate, kimaisak zawhna, lungduaina, na khempeuh om ahihna pen Topa in hong telsak e maw. In, aw Jesu in pen hong it in, hong it in a cici, a cici pen ken mang thei lo kai ve cih pen e maw. In tua August, nungkum August kha kim a pat Topa in a thak a hong telsak e maw. Aw, tua ciangah pen ken, okay, a piangthak pan maw le, ci dan a kingaihsun e. A piangthak pan maw le, a hiang la kei la ka neu tungah mate, Jesu i up citak a um mate, ama hong sepsaknate zong thei kei, i kei mawhna khempeuh a man pua, i kei pen, i si leng zong vangam tung ding cia kei le kei mate, i khamuanna nei khin mahmah hia. Tun a piangthak pan maw le ci dan khawng a kingaihsun e maw. A hiang tua na hi lo, kal khat khit kal khat mate i suantoh ding pen Topa in hong deih e maw. In tua hih lockdown sungah pen Topa in pen i Kha Siangtho thu deihtak a hong musak e. Amen. In tua Kha Siangtho thu pen e maw, i Kha Siangtho tawh i kikop ding ciang pen i bang a le, i na i hih theihna, i siamna, na khempeuh sungkhia mate, kiniamkhiat ding in ah, in kiniamkhiat citak a kiniamkhiat in tua hi le Kha Siangtho in hong hopih thei pan ahihna cihte khawng e maw. Topa in hong musak in lamdang sa lua e. Ka mang maw le, ka tak maw le ci dan khat a hong om e maw. In tua pen i hih i upna sungah pen mate ei pen i kung i tun ma dong a kal khat khit kal khat a suan dingte i ciang a Topa in pen i a hoihna hih lockdown sungah tampi hong musak maw. In tua khit ciang, Kawl leitung bup a mi minthang Pasian kha thu tawh, kha thu, kha sungah tai tampi a pai khinte i thugen khawng zong za kha in e, hampha kisa mahmah e maw kei. In Topa hoihna tua teng gen ning ei, lungdam. Amen. Numang. Ci ni na, a man zong mate, teci panna hi zong mate gen nop na, Topa tawh i kikholhte mate, i sung pana i suahtak dan hi zong mate, nop i sak dan mate, tua tawm nong gen thei dia. Hi tuan lo nang i teci pan nop ahi zong mate, Pasian tawh na kimuh zia, Topa sungah na kibualte nop na sak zia mate tua. Kei pen maw, a tamzaw pen ken sun a. Sun pen na sem den maw, puan khui hi den ka hih ciang a, puan ka khui le zong pen ka ngei ah, phung ka hon le sermon khawng ngai e maw, Topa kammal tuate hon kawm a puan khui maw, tuate ngai kawm den in ah, thunget hun pen zingsang hun khat lai nitak a naute tawh sun a khatvei, nitak khatvei khit teh, tak a tate ihmu sak e maw, ihmu sak in zan 12 nai 1 a sat nak le amau a ihmut sip e maw, tuate kei thunget kipan den cih dan maw, kei zat hun pen zan hun hi pen maw, zan hun pen i thunget hun a ka zat hi in ah, hih hun hih i Topa maipha zonna sungah pen thunget ziau tawh pen maw, hopihna cih khawng kiza lo e maw. Nget ziau tawh kiza lo in i sungtawng kha khempeuh tawh maw, i lungsim tawng tawh, i sungtawng kha buppi mah sungkhia a Topa maipha i zonte ama kiang pan hopihna aw nem cih khawng, tuate Lai Siangtho tang cih khawng maw, tuate hih i bil ngiat a hopihna cih khawng maw, tua ciang i sungah hong suaksak maw, suaksak i sungtawng pan hong hopih cih khawng a tuamtuam maw, ama hopihna zia pen ngah kha zel maw, ka hih manin ah Topa tungah lungdam ing. Tuate lungsim kisunkhiatna mah hi pen maw. Tua sungah pen ama kha le Topa kha le ei sunglam kha pen a kimuh taktak cianga maw, ama kiang pana nopna pen en khansa thei pan e maw. Tuate hih Topa tawh hun ka lakna sungah khat veivei ciang Topa zia pen, Topa hong tonpih dan pen kibang lo. Khat veivei ciang ken ci le, hih kei ci le sa tawh maw, Topa mai zong ding, gentehna tuni pen, tuzan pen gentehna siate a ding maw, siate nga ding thu ngen ding cih khensatna tawh Topa mai zong ci ni. Topa mai zong in ahi zong kamtuam pahpah in Topa i miatmauh daw taktak ka khansa teh, Topa khephung taktak ka kha a tun teh ka thunget ding kilaih e. Tuni pen tua ding hi lo cih khawng maw, leitung bup a ding cih khawng tuate, tuni pen ka deih teng ngen ding ka cih zan tata khawng a deih teng gensak lo in ah, lungdam ko in, lungdam ko in cih dan maw, tua dan a, ei ci le sa tawh Topan hong tonpih lo e maw, hong tonpih lo in, ci le sa tawh ka ngelna tawh kisan cian den e maw, kisan cian den in, khat veivei ci ken thei vet lo napi in, ngamtawng pek mun dang, mun khat ngamtawng pek khawng a haksatna thuak khat, ka zak kholh loh khat cih khawng maw, natna satna nei in ka zak kholh loh khat cih khawng a min hong pulak e Topan. Hong pulak in tua a dingin ngen in cin. A mi pen thei, a min zong thei, a yak a man bang piahtana thuak, tuak cih pen thei lo a yak. Topa hong lah dandan a kikhuk ding a suak le kikhuk khuk kapkap. Bang a le nuih ding a suak le nuinui mai e maw, tua danin. Tua pen i tate tawh pen lungua i thei kei, amau tawh pen hun tawm khat i lak cih lo. Topa i hopihna aw nem le i sungtawng taktak pan Topa i kalsuanpih zia maw. Topa aw nem i zak nading, ama lamlahna, ama sawl bang i kalsuan nadingah i lotlat ngiat ding kisam maw, hong nawngkaisak thei ding ci mai le i tate khawng ihmu dingin, ngamdai dingin, ei kia in Topa zong ding, tua pen ken nuamsa ngiat in, kei zat dan maw, tua dan hi. Tua le, Topa aw na zakte mate, nang i, bangci dia khansa chet ci ding, nang i na puak zia mate, lawmta cih dan le Topa aw khawng i zakte i lu khawng khang ding, i bil khawng puak ding cih dan, nang i khansa dan koi dan na om ei a? Kibang kei, khat veivei ciang hih zan lam hi den in ah, gentehna nai 3 khawng sat, nai 3 khawng sat cin tua pen, ken lumta ding, lup ding khawng ngen thei e maw. Topa tun bel kei lumta ding cih khawng ngen thei e. A hiang hong phal lo thei e maw, Topa hong phal vet lo thei e. Hong phal vet lo in tua dan ciang ka lungsim cim ngiat e, cim ngiat in ka nget ding dan, ka pulak ding dan hong hilh toto e maw, Topa hong hilh toto in tua pen, hih Topa lawnna ka ngah teh hi ven maw sia. Tua dan teh bang dan a ken, hi lo, hong dotna pen maw. Bil puak vat cih dan khawng hi lo in, Lai Siangtho tang bang hi leh ka theih ngei vet lo a hiang, gentehna mahte tua a lian tua zah, a neu tua zah cih dan khawng a maw. Lai Siangtho tawh hopih maw, Lai Siangtho tawh hopih. Tua ciang khat veivei ciang hih leitung bup khamangthangte i a ding bang hong suak thei in ah, tua dan khawng i ka hih teh i a si a nau tawng miau maw, tua leitung bup pen teng pai in cin hong sawl e maw, tua pen ka sungtawng pan aw nem tak tawh hopih cih dan. Tua dan khawng a hong sawl in ah, Topa ompihna le hopihna i ka khansa dan, hong ho dan kibang kei maw. Khat veivei ciang aw nem tak a hong pai, khat veivei ciang Lai Siangtho tang tawh hong pai, khat veivei ciang i a dihkah Topa aw nem ka zak ding teh maw, kei lam pan kal hong nei den e. Zan hak zen mah a maw, Topa mai zong. Tua teh khat vei thu ngen, nih vei thu ngen, thum vei thu ngen in menmau daw ka khansa zawh loh hun zong om e. Tua dan ciang kei khawl lo e. Khuavak dong Topa nang tawh kibuan ding cin khawl lo in, khua a vak zong a cin i Topa pen buan tan maw. Ngen tan in ama menmau daw ka khansa teh, aw khat peuhpeuh ka zak teh, lamlahna khat peuhpeuh ka zak teh, tua teh kei ka thungetna khawl thei pan cih dan maw, tua dan. Amen. Lungdam ei. Sian Hue le nang lam pan mate, tua lockdown sung ahi zong mate, tua mah Topa tawh na kimuh zia ahi zong in ah nang lam pan a teci pan nop maw. Lungdam ei sia. Ka ngaklah mahmah hi. In tuni i kithudot teng zong mah tawh i kigin khol om lo maw. Ina, tua ahih manin ah a za ngaite'n zong bel hong telsiam ding cih, tabau ah ciahciah hinteh. Siapa'n zong tua dan ding cih, hong deng gen teng dan hi lo. Tua ahih manin teci panna cih hi leh bel hih lockdown sungah pen, ka nget ngei het loh thunget dan. Ken nidangin thu ka nget ciang Zomi huam ciang bekin ngenin Topa'n hih lockdown sungah maw ka lungdam mahmah hi. Leitung bup a om mate taih, khonna taih teng mate, tua teng i lo sak ciatciat e. Ina, gentehna bang Asia taih cih dan e, Australia ka taih cih dan, Europa taih cih dan maw, hih taih khempeuh a kumpite mate a kilem nading maw, in Topa'n thu ngensak maw, tua i ka nget ngei loh thu ci ni. Aw, ken nidangin tua tan, leitung bup a ding ci, hih Sani ni thunget khawng ciang tuate i ngette bel hi e maw. A tua lo a kei personal thu ka nget ciang pen tua taih, khonna taihte maw, taih te a thupha pia, kumpi ukte thupha pia. Tua khit ciang leitung bup a om ban khempeuh maw, beng khempeuh thupha pia cih dan maw. In tua Topan a thak a ong hilh hinteh cih ka lungsim sung pan suak maw. Tua khit ciang a, bang a, Pi Ngia Yi lamte mate. Tua khit ciang Cian Ma Yi lamte, WHO a ding bang thu ngensak e maw, nasia taka ci ni pastor. Tua lo hi biakinn khawng a tua a ding ci a tua titan i ngette thu tuam tua lo in ah, hi, WHO te a ding maw, Topan thu ngensak, tua ka lungdam. Tua khit ciangin i Topan i thungetnate ong musak e, kei bek hi kei. Hi COVID-19 natna a ngah khempeuh Topa damsak in, siavuante na lawng in, vantung mi siangthote na kuhta un ci a, na bawldam un ci a i thungetnate Topan ong musak in ah, online pan mikangte i teci panna cih khawng za e maw, bei dong ding ICU khan sung lut ta ahi hang a Topan damsak kik cih khawng Topan zasak ciang pen ka khitui luang e maw. Topa kei leltak i thungetna mete nong dawn ci in ah Topa tung lungdam. Tua khit ciang ei mi mahmah ahi, Maryland a om ei mi meltheihte ci ni, a min in gen kei ning, tuate zong amau ICU a tung hi in ah Topan i ko i innkuan ci ni, hih lockdown sungah innkuan thunget nisim nitak sim nai 9 le lang pan a kipat tua sungah thungetna hangin damna ngah cih khawng za maw. Tua Topa tung ka lungdam lua in ko innkuan bek thungetna hi lo, thu um mi khempeuh i thungetna khopna maw. Tua khat, tua khit ciang hih, bang a, Mizote, Mizo nupi khat in ah zong maw, a lawmpa pen Mangkangte maw, Mikangte hi in ah damna a ngahna, a nauno natna nei in ah damna ngahna cih khawng zak ciang i tha pia e, ka inn uah ka ompih uh tangvalte kiang zong tha pia. I thungetna pen i bang a, ei thahat i kisak loh hang Topan i thungetna teng dawng hi. Tua bang, tua bang noptuamna ngah hi, lungsim dam loten zong noptuamna ngah hi ci a maw. I tampi tak om hi, a min in hih Malaysia mahmah zong lungsim dam lote zong Topan damna pia maw, a min in liawh khakte zong tua dan hi in ah. Tua ciang hih COVID-19 natna hang in ah Topa in ah thunget zia ong hilhsa ing. Mahte tua i Topa Jesu vantung thungetna zong maw, lamdang lua e, 24 hour thunget ni khat, hita thu ngen, hita hih san tengah khuk din in ah. Hih a lockdown a bang a coronavirus a ding thunget ding, a bang a lei thunget ding ci kang thunget ding thei zo vet lo e tua zingsang maw. Tua ciang a, aw, bang a le Topa bang panpan ding ka hi a ka thunget a ding. Da phat thunget sim a ngeina teng hanin bang ci ding ci tua ni pen cimawh pian e maw. Tua le, aw, phamawh kei, Topa Jesu in ah thu na nget uh ciang hih dan na ngen un ci in ah vantung thunget ong hi laih ciang ci. Tua vantung thunget tawh thu ka hi ngen leh pen nai 2 pen thakhat thu a bei ziau. Kei khit ciang a ngente maw, tuate tawh man ton e. Lamdang lua, Topa Jesu in ong kamvaikhak kammalte pen mawkna vet lo ahihna mete in Topa in ong telsak in tua ka lungdam penpen e. In vantung thungetna, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen, vantung a na deihna kicin mah bangin hih leitung ah zong kicingsak in ci in ah. Topa aw, na gam hong piangsak aw, na gam hong piang leh nuam lua ding, leitung nuam lua ding maw. Vantung a na deihna kicin mah bang ka pawlpi sung, ka minam sung, leitung ah hih continent sagih teng mete, taih khon a taih teng ah tungsak in tua leh nuam lua ding ci e maw. Ciang nisim a ka khamkhop ding uh a nong pia in ci in ah, nisim a i khamkhop ding hih i gil tua sung teng pen NGO tuamtuamte in ah ong thauh pan ci ni maw, ong huh. Tua hang a ei nisim a i nek khop ding an nong piak mah bangin kha an zong pia in ci e maw. Tua bang a, kote ang mawhna, mi tungah mawh, kote tungah mawhte ka maisak mah bangun a cih ciang, tampi om e. Nuai Topa, kei mawh ka maisak zawh lo om khak a leh Topa maisak zo in ci-in tua ciang mawh kimaisak zo lo om leh ka pawlpi sung uah, ka minam sung uah Topa, a diakin Zomite sungah Topa aw, hih mawh kimaisakna hong pia in ci-in Topa in thunget theihna khuan hong pia maw. No zong na theihsa uh in teh, a hiang Topa in hih lockdown sungah thunget zia hong hilh maw. Tua ciangah i khemna tuaksak kei a lai sai hi luai Topa khemna. Hih khemna hi ei ci e maw. Khemna hangah ko ka upna uh pen i ka taizah ding uh a kitai zo lo hi luai Topa khemna tuaksak kei. Gilopa kiang pan honkhia mah o Topa aw ci e maw. Ukzawhna vangliatna minthanna khempeuh nang a hi ci-in ah. Topa in hih vantung thungetna nidang a pen ken a bangci dan a le ci ziau in. Ang Topa nget ding tam lua tua bekbek tawh i nget le nai 4 nai 5 sung a kingen thei ahihna maw. Tua khat, tua khit ciang hih lockdown sung a thunget tawm khat hong sau pian in cin, mawhmaisakna, leitung bup mawhmaisakna, nu le nu kiteng mawhmaina ding zong Topa in hong ngensak maw, ka lungdam lua. Tua khit ciang i Pasian nasemte, Topa nangma deih bang ka sep khak lohnate uh maisak in maw. Nang kong letsak ding uh sang thu dangdangte ka letsakna uh maisak in ci. Nupi thungente zong Topa maisak o ci mai e maw. Nupi thungente mun tuamtuam ah, Kawlgam, Malaysia, US koi tuamtuam ah nupi thungente sungah pen kha nin in na sem, khat le khat kimuhkhelhna cih khong om ei, Topa tua teng maisak in ci in ah maw. Topa in mawhmai i thunget khuan hong pia in ah, ka nget ngei loh, ka theih ngei loh thunget ding tampi tak Topa in hong hilh in ka lungdam. Topa in a thusimte a kammal tungtawn panin mete a thusimte hong hilh. Tua ciang i ka lungdam lua ei, i tukum kum pat cil a mission kaihkhop maw. I mission kaihkhop zong ngai peuhmah. Mission kaihkhop ni a tawp ni lian a hih lockdown kipan ding cih hi lian ahih ciang kingai teutau e maw. Tua bang ci hiam cih leh i nupite, nuniangte pawl in ah, Late nambat 65, 11na, tua tawh mete hih i na leng pai, na leng bang a le, i tua hong sim ning pak ning ei, hun a sawt hang. Late 65:11. Nangma hauhna tawh kum na phasak a, na leng paina khempeuh ah sathau a tak hi ci. Tua khit ciang a sawt lo a lockdown om. Hih Lai Siangtho bangci dan hiam na hauhna tawh ci. Ka laisai lockdown khawng hi to. Na leng paina khempeuh ah sathau tak ding ci. Bang hiam tel zo lo e. Tua khit ciang a hih lockdown sungah pen ZRC pan huhna cih khawng e maw, pawlpi pan huhna, ko khua bang khua kipawlna pan huhna cih khawng ka innvuan tung hi na. A sathau thohte pen kitam e, kitam in nulnul kul e, ka innsung teng uh zol, a nuan buk teng zol ahih ciang a, sei buaihuai tak hi ci e maw. Tua leh zingsang khat Sia Hau biakinn pai. Tua ciang a ama pai kal a ken zong thu ngen ning ei ci. Thu ka nget leh Topa in hih pen phawksak lian e. Ka laisai tua Lai Siangtho Topa in tungsak ahi ve maw, i pawlpi sungah. Hi luai Topa, ka innsung teng nong tawksak pikpik ci e maw. Tua sathau a kibuak pen ka lungdam lua e. Tua ciang a, a nuan buk a khuk dinin ka khitui khawng luangin. Tua khit ciang Topa in a kammal khat Isaiah lian 60 a neu 5 pen hong lak lian e maw. Tua zong hong sim hamtang nuam ing ei. Tua pen ai hi luai Topa nidang lai-a ZCA 2000 le bangzah kum a, 15 maw, 16 kum a. Wa, a sehnel khawng i nek kum e. Ai au, nupite in a minam dang tuamtuamte hauhna vanleng kuan pan hong lai na mete suang khawng i nek e. Tua tung kum a hih Isaiah lian 60, siamah cin, nu ciang cihte pawl, nu niang cihte pawl e. Isaiah lian 60 pen ei refugee te ha ding hi, lot ngah ding tang ci a cia kei zong hanciam hi na, ken pen 10na ciang khawng lot ngah zo hi na, mangngilh ta e. A hang tua Lai Siangtho pen hong phawksak kik e. Tua ciangin nangmah in mu-in na maitai ding a, na lungsim lingin na lungdam ding hi. Bang hang hiam cihleh tuipi tawnin nangma kiangah van hong kipuak ding a, minamte hauhna khempeuh nangma kiangah hong tung ding hi ci. Hih Pasian kammal pen hong tung lian, Topa hi luai, lungdam luai ci, kikhukkhuk nuam mai e maw. Ina hai om gawp mai e. Oi, hi luai Topa aw. Nang hih tuipi tawnin minam tuamtuamten mete kin cih taka hong kin, hauh inn dim zen a, sathau zol pikpek zen a mete hong kipuak ziahziah. Ko innkuan bang maw, mi khat in, numei khat in mawtaw dim a van hong puak hi ven. Tua pen van hong kipuakte pen ngabung, besan cih khawng e, tepong hih maida nam cih khawng ahih ciang a, he a tuamtuam ci ni, bawngnawi, mailu cih khawng a tuamtuam hi. Hang anteh lam tam lo ahih ciang a, anteh lam kisam ei lei ding maw. I lei nading sum om leh zong sai om vet lo e, cih dan tua sung pen maw. In tua laitak a anteh khawng a tuamtuam, bebung ka nek ngei loh khawng uh, ka laisai numeite vanzat tuamtuam khawng zong a dim piampia. Hih koi lai pan hiam ka cih ka dot uh hang zong gen nuam lo e maw. In tua pan a ka lungdam lo, hi luai Topa, ka theih ngei loh mite un a ka inn phualzang bawh hong puak ta zen ci-in a ka lungdam mahmah ei. Topan hong it ding, hong vei ding, khuamakai hoih hong pia, tua bek tham lo Pasian pawlpi nasem siate mate, hong it ding hong vei ding Topa in hong pia in, hih lockdown sung teci pan nading cih leng tam lua ei. Tua ciang thawhkik vangliatna cih khawng zong Topa in hong telsak ei. Topa hih hotkhiatna thu gen ding cih leng mi khempeuh in ah, Zomi khempeuh in Jesu sihna thu thei khin a bang cih ding ci. Topa tung lungdam ko thu ka nget ciang Topa in hih thawhkik vangliatna pen maw hong hilh e. Hih Zomite Pasian thu, Jesu thu pen za in ah, a um nuam lo, a piangthak lote pen Jesu tawh sikhawm ci. Hih hankhuk sungah pen Jesu tawh sikhawm in ah, thokik lo, a piangthak lo i cihte pen Jesu pen si ahih manin thokik, a thawhkik mah bang ei zong i thawhkik ding. Tua hankhuk sung tah i kivelhvelh lo ding. Maw, tua pen a thakin Topa in hong hilh e, mi hanthot nading, mi thapiakna dan ding hi in ah. Tua ciang Jesu hong itna pen sia tawh, pawlpi mi tawh, pawlpi upa tawh, nupi naupang, zu khamkham le zu khamkham lo, Topa Jesu in hong itna pen a kibangkim ahihna khawng Topa in a mu a yai a sum tawh hong laksak e maw, mun nih ah hong semsak e, ka sep ngei vet lohte Topa in hong semsak in. Hih lockdown pen a tung in ah, a kipat ma deuh in Nipi ni in ah, hih lai i biakinn ah, tu Nipi, i kikhop tawp ni, Nipi ni zingsang in ah, hih coronavirus hangin lungdam ko in cih ka lungsim pan hong kilo e. Ka laisai hih sihna khawng tuak khin ka hih ciang vua ko innkuan bangin, ka laisai ko innkuan khawng bang a ci ding ka hi tam, lungdam ko in kici dih ci e maw. Aw bangbang hi le phamawh kei Topa ci in, Topa lungdam ko ing ci e. San Tuipi kantan zawhna, mate tua gualzawhna pen hong lasak e hih tengah. In tua pen tua hih dan khawng lockdown sungah pen nek le dawn ding khawng hong kisik. Topa in a kammal tuamtuam tawh hong hopih ciang, aw hih hang hi ding ahi ve maw ci in tua ciang ka sep ngei loh khawng zong Topa in hong semsak e. Hih lockdown pen kei a ding, ko innkuan a ding in ah pen lamdang mahmah, amazing ci se leng, miracle taktak hi cih maw. Tua ciang en muk tuam sese, ganhingte en muk tuam lo cih khawng zong e. Topa pen leitung a bawl, aman control ziau. Khalau khat mek le tua mai khalau khat mek tawh leitungte a hau a kisa penpen, pil a kisa penpen, siam a kisa penpente zong lunghuah tang thei vet lo. Nak tuam kul, muk tuam kul maw. Ahihna Topa pen na khempeuh a control Pasian ahihna, ka muanna, ka upna hong khang semsem in ah, kuakua in hong nial zongin Jesu pen, Pasian pen a piangsakpa, ni le kha aksi a piangsakpa ahihna hih coronavirus tungtawnin mukhia maw. Topa in pen mite pen hong thuhilh ahihna zong tel ing ei. In tampi tak hi sia, gen ding ci leng tampi om ei, tua zah lungdam ei. Lungdam ei. Hi na. Tampi tak om, kawmkal ah mate, tampi tak mang gen lai te lungnuam ang e. I hun zong sau ei te mate. Hi na, i tawpna khat, Siama San Vung pan ci ni na, aman mate, pawlpi mite hi zongin a mate, biakinn ang kikhawm thei nai lo. I pawlpi mite, i vaikhak nop, kam khat kam nih om dia. Vaikhak nop pen maw, lockdown pen bang hun ciang bei di cih pen kigen khol thei lo ahih ciang maw. Ina, i om omna mun panin ah, biakinn i pai thei kei zong maw, i haksatna khat peuhpeuh i tuah ciang, ahi zong lungkhamna khat peuhpeuh i tuah ciang, i om omna mun pan maw, inn mun pan, ahi zong, Pasian maipha mah zong ni cih tua, a kihanthawn nuam, a kihanthawn nuam maw, le a kivaikhak nuam hi hang ei. Ina, i tua Pasian kammal Mate a lian 11, a neu 28 le 29na maw. Pasian in pen, vangik pua gim mite aw ka kiangah pai un. Note tungah tawldamna kong pia ding hi a cih mah banga maw. I haksatnate pen ei bekin i puapua lo a maw, Pasian kiang mah pua in ah, Pasian kiang mah suan in ah, i hakkolte pen amah mah, amah mah kiangah maw i kisotsak ding, Pasian maipha i zon ding, cih tua ciang hih i siate ahi zong, kuamah zong inn ah kihawh zo lo maw, kihawh zo lo in ah, ahi zong ei le Pasian kizopna pen bangmah in khaktan thei lo ahih ciang maw. I vangik khempeuh Pasian tung mah suan a, amah mah i puaksak le Topa in a hoihna teng musak ding ahih cianga tua Pasian maipha mah zon ding cih tua hong vaikhak nuam ing ei. Amen. Nuam hang ei. Hi na tuni, pawlpi a ding i muan mahmah mate, sianute zong, nupi makaite tua nakpi takin lungdam hang maw. Hih bang hun saupi tak nong piak man un ah ka lung uh dam hi. Hi na, inn lam pan zong ngaklah giugiau zong om kha dei teh khawlbawl phot ni mate. Ko zong lungdam hang ei, hong ngaih ngaihsakte zong lungdam ei, pawlpi mite ahi zong i leitung bup a thu-um mi khempeuh Topan nopna hong tungsak ta hen aw. Amen. Nuam hang e, ina live pan hong en ahi zongin a mate, mimal kim Topan i lunggulhna, eite zong mimal kim tungah teci khat tek om dih manin a tuate zong pangkhawm dih hi hang. Amen. Amen. Teci pang nuam ahi zongin a Topa hoihna pulak nuamte, siate ahi zongin a makaite tung theisak un. Topa mai-ah pulak khawm ding, Topa hoihna lo khawm in a mate ko khawm dih hi hang cih tua kitheisak nuam hi na. Tuna hun zawh nadin a sianu, siama siangin mate, hun zawh lungdam kohna hong nei hen la, tua khitteh hunte khakbawlna nei ni cih tua. Topa tungah lungdam kohna nei ni. Halleluiah, vanglian kong biak uh ka Pa Pasian, nisim naisimin nong itna nong hehpihnate kikhel ngei loin zing nisuak bangin thaksuak tawntung ahih manin Topa aw, na tungah lungdam ko na min siangtho kong phat uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, tuni takin Topa Pasian aw, aw sia siamahte i gelsiamna tawh Topa Pasian, a cing lo a tak lo pente, nupi makaite tawh Topa Pasian, hun pha nong ngahsak manin zong na tung lungdam kong ko uh hi. Ka genkhiat uh thu le late Topa Pasian, a za ngai mite adingin kilamthakna le nosuakna, ka muh ngei nai lo uh, ka san ngei nai lo thuphate ka sanna hong suaksak ta in. Na tate mimal kim thupha hong pia inla, mailamah zong Topa Pasian, pawlpi mite tawh cidamtakin hih na biakbuk sungah suakta takin ka kimuh khop kik dong uh nangma ompihna, nangma tonpihna ka ngah kim nading zong thu kong ngen uh hi. Hih tan ciang nong kalsuanpihnate hangin lungdam ko-in Jesu min suangin ka hun neih lai khempeuh uh le ka nuntakna uh nangma khut kuak muanhuai sung kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang e, Topan thupha hong pia kim ta hen. Amen.